Räägi, Maarja, kuidas see Food Studio terass õieti sündis? No eks see sündis vajadusest, ütleme nii. Et kliendil oli nagu ääretult potentsiaalikas terassipind, mis oli täielikult lage, avatud tuultele, aga nagu jube tore. Et, ja siis me katsusime vastavalt tema vajadustele siis leida sellised võimalikult head lahendused. Selle katuse terassi puhul pidi hästi vaatama, et saaks tuult murda, kuna tegemist on mereäärse katusega ja siin oli tõesti väga suur tuuleprobleem. Siis katusterassile ise loomulikult kasutasime seal hästi palju sisseehitatud mööblit ja sisseehitatud taimekonteinereid, et oleks võimalikult turvaline ja et nad lihtsalt ära ei lendaks. No ega kogu see uhkus ei ole puhtalt ilu pärast ka tehtud, nagu sa ütlesidki, et selle on tinginud ikkagi vajadus ja see seal on praktilise poole pealt siis ikkagi söögikoht. Istumiskohad on seal oluliselt ka muud tegevused. Kuidas see kõik lahendatud sai siis? Ma sotsioneerisin selle ala laias laastus kaheks. Üks on selline ruumi lähedal ukseesine, millele peale oli mõeldud ka varikatus. Hetkel seda veel pole, aga eks ta tulevikus tuleb. Ja seal peaks, see peaks olema selline intiimsem. Seal võivad olla püstiseisulauad, kus inimesed saavad midagi näksida, veini juua. Ja siis on tagapool eraldi selline suurem ala, kus siis kliendi soovil on 30 inimesele istumiskohad laua ääres. Laudu saab panna kokku, lükata lahku vastavalt üritusele, mis ürituse spetsiifikale. Siis me tegime sinna sisse ehitatud pika pingi, et juuks kui rahvast on rohkem, et kus nagu veel olla. Ja pingist edasi läheb selline mitmeotstarbeline, ma nimetan seda lavaks või lavatsiks. Mõnikord on üritus seal, kus on bänd või on vaja mingit midagi esitleda või esineda, et on ka jälle koht. Ja kõik see on siis ümbritsetud valdavalt taimekonteineritega, maast kõrgemale tõstetud. Sealne istutus iga aasta muutub, valdavalt ka on kasutatud üheaastaseid maitse- ja ilutaimi. Kuigi kui päris aus olla, siis ega nad väga söögiks neid ei kasuta, kuna tegemist on siiski ikkagi väga kesklinna piirkonnaga. Ja see autosaaste seal ümber on üsna märkimisväärne. Siis tuulte varjamiseks kasutasime me läbipaised pleksiklaasi. Kuna seal olid juba üsna ilusad piirded, kõrged, siis neid nagu rikkuda ei tahtnud, vaid lihtsalt lisati läbipaistev klaas, et vaade merele säiliks ja teisest küljest ilus puude allee oleks tänaväärast ka nagu näha. Kuna Polka on ruumikujundusbüroo, siis võibolla oleks paslik küsida ja vaatajatele soovitusi anda, et mis vahe õieti on sisetingimustes ja välisruumi kujunduses lähte ülesande püstitamisel. See võib tunduda isegi natuke üllatav mõnedele kuulajatele, aga tegelikult on nad väga-väga sarnased. Küsimus on mastaapides ja küsimus on materjalide kasutuses, aga välisruumi kujundades võiks käituda väga sarnaselt siseruumide kujundamisega. Et kui sa lähtud välisruumi kujundamisel samadest põhimõtetest ja kujundadki seda nagu ruumi, siis tõenäoliselt sa saad väga hea tulemuse. Mingis mõttes nagu toas ei tule inimene nagu selle peale, et tal on nagu kõik üks suur avatud plats, et tal on vetsupott ja köök ja magamine ja elutuba, et kõik asjad on koos, et ta ikka eraldab need asjad ära. Aga aiaruumis tihti lugu nagu unustatakse see ära ja siis kõik kuidagi taotlevad nii meeletud avarust ja jätavad selle tõttu nagu ruumid nagu tsoneerimata. Ja sealt tekib siis see selline hubasuse ja loogilisuse puudumine, et just nimelt ruum oleks liigendatud, aga samas mitte avarust nagu kaotatud. Ühtviisi see on nagu välimine ruum ja teistviisid on pooleldi nagu ka aed. No inimesed tihti peale selles õhinas kipuvadki jooksma aianduspoodi kõigepealt lilli ostma. Sinu klient oli ometigi targem. Jah, selles suhtes Food Studio poistele väga suur kiitus, et nad tõesti alustasid õigest otsast, et ehitamisest. Et esialgu panime tõesti paika sellise luustiku ja läks päris hulk aega,
et see kõik valmis ehitada ja taimestus tuli nagu kõige lõpus. Samamoodi peaks nagu suhtuma aeda kujundades, et see taim tuleb nagu kõige viimasena ja pidevalt neid nagu ilus, lihtsalt ilu pärast juurde osta on üsna ebaotstarvekas ja see kogu algne mõte läheb nagu hästi kaduma. Et ikkagi tapeet, taim tulevad kõige lõpus üks kord ja noh, nagu konseptsioon peaks säilima.